Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu, ing kapasalamatan da, Sitio Dayat, ding kayanakan ning parokya, Raming and Mel Jimenez and family, Brian, Maxwell and Brielle Samson, para king karelang mayap a pamaglakbe, Max and Lita Cabi, Lisa Baluyut and family, Arlene Esguerra and family, Arnel and Jane Cuyugan and family, Jesse and Elaine Dizon and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Wela Tolentino and family, Roger Cuyugan and family, Antonio Cuyugan and family, Ariel de Guzman and family, Teresa Pineda, Eddie Kayanan and family, Dan and Nancy Tumang and family, Romeo and Encar Tolosa and family, Evangeline Calma and family. Para karing karelang kayaduanan, Mayor Teddy Tumang and family, Rachel, Michael, Paul Marie, and Gabriel Marie, Juliet Tayag, Marites Lising, Lani Alegria, The Samson Studio, Ian Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyut, Jewel Gonzalez, Nel Gonzalez, Francisca Garcia, Teresa Macabali, Christine Raquel Cuyugan, Raymond Jonalyn Pascual, Arwin Tiglao, Jomar Macabali, Jennifer Vergara, Alfred Alam, Jalen Keane and Janiel J. Vergara, Vince Vanessa Jean Montano, Mercy Supan, Yuri de Guzman, Jocelyn Malyari, Gloria Sampang, Elsie Dizon, John Kisin Simbilio, Nicole Dizon, Aldrich Simeon, at Jade Sarmiento. Ding magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Reverend Father Joseph Hernandez at Jocelyn Dizon. At para karing karelang kaladua, Alfredo Alejandra, Ligaya Reynante Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon, Luis Barbidora Jimenez, Magno Catalina Supan, Gloria Maniago, Francisco Tayag, Policarpio Andrea June Tayag, Elisa Onofre, Attorney Avelino Gorospe, Atelano Oliva Jesus Atienza, Antonio Leonicia Atienza, Edwin Gonzalez, Jose Magtira Senior, Jose Magtira Junior, Juanita Nicolas Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, John Emmanuel Montano, Enrique Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncia Loriano Esguerra. Para karing kaladua king purgatorio, Yoli Cuyugan, Williardo Malapitan, Marisa Valencia, Severino de Vera, Renato Cunanan, Remigio Trinidad Malonzo, Elita Gomez, Noel Mamangun, Leticia Jesus Pangilinan, Crisanta Teofilo Sarmiento, Danilo Sampang, Florentino Bondoc, at Ruben Gonzalez. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Umpisan taya ing kekatamung pamanalangin, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing maragul a lugud na ning Dios para kekatamu, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King katahimikan, isadya tala ring kekatamung kapilubluban. Ginu, ika ing memili kang San Jose, ban matupad ing pangaku mu kang Haring David. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O malugud ming Ibpa, pigkatiwala mi ing bugtung mung Anak king pamaningat nang San Jose. King saup ding kayang panalangin, lalapit mi la ding sablang tatang ning bawat pamilya. Manatili ya sanang susuyu ing kekang balayan king Ginu nang Jesucristo, a mabibie at magari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Iya ing mitalakad karing templo para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing trono nang luklukan. Aku ing maging tata na, at iya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, o Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man, uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku, king lahi na kaku yang papanatilian. Ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, ika ing tata ku at Dios ku. Ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binie ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku na, e uli na ning pamamentu na Abraham karing kautusan. Nune, uli na ning maniwala ya at tinggap ning banal ning Dios. Inya, makatalakad ing pangaku na ing kasalpantayanan ban makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie na alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa nang Abraham. Tatang taya ngan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian den da kang tatang da ring dakal a bansa. Wa, tatang taya ngan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu ne binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios, pasubling mie karing mete, at mumutus karing pangalto da ring bageng e sadyang makayalto. Agyamang balu mu alang kapalyarian itang paninaya nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala, at king kanitang paralan, milyari yang tatang da ring dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keyang kanitang misan, ding lahi mu maging kasing dakal la da ring batuin. Uli na niti, ing kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap ya king banal ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Kapalad daretang king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya i tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikwang mikasal, meyakit king i Maria mabuktut ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu, ngana, Jose, a lahi nang David, e ka tatakut balausnan meng pakasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king balen na king pamikasala na. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman taya pu ing homilya. We recognize the presence of one another. Paki-greet ho natin ng good evening yung ating mga katabi. Sige ho. Good evening ho kay Among Kevin. Good evening ho sa ating parish priest. Kasama ho nating nagsisimba si Father Paul. Ngayon ho ay kapistahan ni San Jose. Pagpasok niyo ho dito sa inyong simbahan, ang sasalubong ho sa inyo ay yung image ni San Jose. Bilang pagkilala ho, kay San Jose at kagalangan. Palakpakan ho natin si San Jose. Meron hong isang bagay sa kwento ni San Jose na bihirang-bihira ho nating pag-usapan. Ano ho yun? Si San Jose, he raised up a child who was not his own biologically. Hindi ho siya yung tatay by blood. At ang matindi ho, alam ho yun ni San Jose mismo. Can you imagine the situation? Yung batang pinapalaki mo sa tahanan mo ay hindi sa'yo. Sa panahon ho nila noon, actually kahit sa panahon ho natin ngayon, malaking iskandalo ho iyon. Pwede hong sabihin na ni San Jose, "Hindi ko responsibilidad iyan." Basically, pwede ho siyang umatras. Pero hindi ho siya umatras, kundi lumapit pa siya. Tinanggap ho niya yung bata, inampon, pinalaki, kahit hindi kanya. Ang understanding ho natin sa pagiging tatay ay biological. Pero ipinakita ho ni San Jose na ang pagiging tatay ay relational. Hindi lang ho sa dugo nabubuo ang isang pamilya. Relational. Nabubuo ang pamilya sa pagmamahal, presensya, palaging nandun ka, at sakripisyo. Si San Jose ho ang nagturo kay Jesus kung paano maglakad. Siya ho yung nagturo kung paano siguro magkarpintero. Siya ang nagprotekta kay Jesus. Hindi man ho siya tatay by blood, pero siya ho yung tatay sa araw-araw na buhay. At marami hong bata ngayon nangangailangan ho ng San Jose. Marami hong bata, wala hong tatay. Kulang sa gabay. Marami hong bata naghahanap ng taong magsasabi sa kanila, "Hindi man kita kadugo, pero sagot kita." Ang pinag-uusapan ho natin, hindi lang fatherhood, hindi lang pagiging tatay. Ito ho ay tungkol sa mga buhay na hindi ho sa atin, hindi kadugo, pero dumadaan. Halimbawa ho, ang isang teacher, di niya kadugo, pero dumadaan sa kanya yung mga bata. Ang isang pari ho, katulad ho ni Father Paul, hindi niyo ho siya kadugo, pero maraming buhay ang dumadaan sa kanyang pagkapari, pagiging parish priest. Ganun din ho sa iyong mga katrabaho. Naglalagay ang Diyos ng mga tao sa buhay natin. Madalas ho, di ho natin pinili, di ho natin pinaplano, at madalas, inconvenient pa. Pero, ipinagkatiwala niya sa iyo. Ganun din ho siguro kung babalikan ho natin yung kwento ng Annunciation, katulad ho ng Birhen Maria, katulad ni San Jose, pwede ho siyang umatras. Pwede ho niyang sabihin na, "Hindi ko plano 'to." Pero alam niyo ho ang sinagot ng Birhen Maria, yung popular niyang linya, "May it be done according to your word." Balamu mo ngana ning Birhen Maria, "Ginu, sige pu, nung nanu pu ing kekayung plano, nung ninu pu ing kekayung ipagkatiwala kanaku." Kaya nga ho, ngayong kapistahan ho ni San Jose, ang magandang tanong ho ay hindi yung sino yung akin, sino yung aking kadugo. Magandang tanong ho na pwede ho nating pagmunihan ngayong gabi, sino yung mga ipinagkatiwala sa iyo? Balikan niyo lang ho yung kanilang mga mukha. Hindi mo kadugo, pero ipinagkakatiwala sa iyo. Minsan ho, yung pinakamalalim na pagmamahal, alam niyo ho, yung pinakamalalim na pag-ibig, yung pag-ibig na hindi sa mga sariling atin. Minsan ho, yung pinakamalalim na pag-ibig, yung pag-ibig na ibinibigay natin sa mga ipinagkakatiwala lang sa atin. Sabi ho sa English, to take responsibility for a life that was not really yours, and yet you still love it as though it was yours. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu bilang metung a balayan, karing kayadwanan tamu, nga tamung sumabi, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patron at talapaglualu, ding keyang pamuntuk, manatiling tapat at talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen, antimo nung makananu ing San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, a pagkatiwalan de a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekatang ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, bantang ampang ing tuliran mate, antimo ya, karing takde ra di Jose, ilang Maria, at akantan tamu ing bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarasarili tang kapagnasan. Malugud ming Ibpa, pakiramdaman yu pu sana ring kekaming pamangailangan, ding kekaming kayadwanan. Pasalamat kami pu para karing taung pigkatiwala yu pu kekami, ding kekaming pamilya. Pasalamat kami naman pu karing taung pigkatiwala yu kekami, agyang e mi la man kadaya, e mi la man kapamilya. Dinan yu kami pung sikanan, bang kanita asadsad mi lang alapit king kayapan at alapit kekayu. Iti ing aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta tayang dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin tamu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming malugud, kayabe ning alang makapasubaling lugud, i San Jose, iningat ne ing kekang anak a mibait king Birhen Maria. Asuyuan da ka naman sana king kekang altar, kayabe ning dalise pusu. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Karapat-dapat mu pin, Ibpa, ing pasalamatan da kang parati, kabang mabibie kami pa, at kabang masikan kami pa, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Ika ing Dios, lubus mayupaya, ngening parangalan mi ya i San Jose. Birian mung ing miyabe ya king Nuan a Birhen Maria, a ayasahan mu king katapatan, ban anting Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupayan ning Espiritu Santo, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung Anak, at para karela, meging malingap ya, kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, Ibpa, kayabe da ring sablang koro ring anghel karin king banua, daralit mi kekang ligaya, makiabe kami, alang tuknang babie kapurian keka, inya ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika mu ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing malapit nang kakaluguran, at ngana, tanggapan ye iti ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Pasiag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi pu ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Inya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamat kami keka, Ibpa, uling pasibayu pepaliaran mu pa muring makatalakad kami king aldo iti, makasuyu keka. Mapakumbaba ming anyawaran king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami, ingatan ning Banal a Espiritu. Ganakan me sana, Ibpa, ing kekang balayan makalaganap king meto yatu. Maging ganap kami sana king lugud at kapibabatan. Kayabe nang Leo, kekaming Santo Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Among Paul at Among Kevin, ding kekaming pari, at ding sablang pari mu. Ganakan mu la naman sana, Ibpa, lalung-lalu na ding anak mung tinipun mu atsu keng arapan mu kaniting kabengian. Ganakan mu la ring karelang pamilya, a karelang panalangin at lalapit keka. Panalangin mi la naman, Ibpa, ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, ding sabla ming miyaun na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian at paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang anak na ning Dios, at mikakapatad, manalangin tamu king kekatamung Ibpa. Ikabus mu kami sana, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan ning bie. Kabang manenaya kami mipnung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. King katahimikan, manalangin tamu para king kapayapan ning kekatamung yatu. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, at ngeni, sasabian mu kekami, ing kapayapan a lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku, babie ku kekayu. E mu sana babalikdan, Ibpa, ring kekaming meging kakulangan, nune lawen mu mu ing kekaming kasalpantayanan. Pamayapan me't bilugan ing kekang balayan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit. Matula tayang yampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, at kapilan man, manatili tamung mapalad. Ikatamung mayaus king apunan ning Kordero. Potang mapupus na ing bie ta keti king yatu, ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Ing menimuna pu para king kapat a aldo ning Misa Novenario bilang kapagsadyan king pamagmasusi tamu king ka-29 a fiestang parokya, maka-assign ya pu king Mother of Good Counsel Seminary. Ya pu ing direktor ning Junior High School and Senior High School Department ning seminaryo. Palakpakan taya pu, Reverend Father John Florent Cortez. Among Florent, king kapamilatan na pu ning bubu king Konseho Pastoral ning Parokya, dakal pung salamat king pamananguyu, ban panimunan ing kapat a aldo ning Misa Novenario para king daratang a fiestang parokya. Salamat pu karing amanung dinake yu at paganaka na e mamatras at magtiwala king Apung Ginu. Panintunan, kilalanan, at luguran ding pigkatiwala na kekatamu. Pasalamatan tala mu naman pu ring makatutuk a barangay at organization ngening bengi, ding king Sitio Dayat at ding kayanakan na ning parokya. Ampo pu ring egana-ganang organization na meg-serve ngening bengi. Palakpakan tala pu. Bukas pu ring makatutuk a barangay, ila pin pu ring Barangay Sabanilla at ding organization ding Apostolado ning Panalangin. Talakad tamu pu at ikanta ing himno ning kekatang parokya. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, king aldo pu iti, pasiknangan mu kami king kekang sakramento. Kabang pagmasusyan mi ya ing kafiesta nang San Jose, ipaglualu meng parati ing kekang balayan at ing kekang lugud, ingatan mu ring kalam a binie mu kekami. Iti ngaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, kayabe ring kekayung pamilya at kakaluguran king bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at isadsad tala ring mipagkatiwala kekatamu. Salamat king Dios.